So among the three things, I no dey inside wey you go save. Make fire burn me. I have to save important things first. Oh, I no dey important. I say important things. That's I no dey important now. You, as you know me reach, wetin I go fit save? No be you. Na that phone. I go just hold you, carry you, save you. Guys, e get one question wey I see for internet wey dem dey ask couple. E get question wey dem dey ask couple. Then the women dey ask the men, their husbands. The kind answer wey the husbands dey give dey shock me. Like, I dey very surprised. Say how? How would that be? How would that be? So I say make I carry the same question. Ask this my oga, my odogwu, my husband. Make I ask am the same question. Though he doesn't know about the question, I saw it somewhere. Make I see his own this thing, answers to that question. Whether e go dey different from those men answers or not. I go drop the camera, he go know. But nobody dey with the video, but I go hang am somewhere before I ask am that question so that una too go hear wetin he go answer me. Let's go, guys. You dey look my camera? Yes. Why did you set the camera? You know say you no dey always ask me about camera because you don be content creator. Anytime wey camera know, you know say something wan happen. E get question wey I wan make you answer me. Okay. Are you ready? I'm ready now. Okay. Now, me and you dey house. Na only me and you o. Maybe say we never born pikin, we never born children, na only me and you. Then something come happen, house come explode with fire, as in fire come dey catch the house, and you dey opportune to remove, and I dey inside that house too o. You no dey inside, the fire start, so you run, you from where you dey come, make you come rescue something or rescue person. Among me and everything wey dey the house, because you know the mansion, how e be and the things wey dey am, who you go rescue? Wetin be the first thing wey you go do? My phone, my phone. That's your wetin I go rescue. My phone first. Very important. My phone. Ha, you know wetin dey inside my phone? Why phone, not me? Why? Wait, wait. Now you dey. I wan get the question very well because I just answer. I wan get the question very well. Na you be girlfriend, abi you be wife? I be wife. No, my phone o, because I suppose get my phone first. If I get my phone, my sanity go come back. Then I go begin to think about other things. So na phone be the first wey go come rescue. Now you no go save your phone. Okay. Na phone be every, see, anything wey happen, even for accident for road, I don dey see am. Accident go happen. The person wey wan die for accident, wetin e dey look for na him phone. Make e get him phone first. Very important. No play with that one. Ha. Okay, we don hear you, your phone. Ah, you swear. Wetin be the second thing? Na why you dey ask now? Shey na fire? Shey na fire wan burn the house? Fire dey burn already. Ah, my documents, other documents, landed properties. If I no save am, that one don go. People go begin dey drag the house. They drag my lands. Are you not satisfied with my question? Why are you like this? So na document be the next wey go comot. After my phone is my documents. The third one kwan? Then maybe probably I will look for anywhere I have cash in the house and save. So I no follow for the list. Wait now, you still dey ask? No be me dey ask. Na me dey ask. Why you dey count yourself in? You say wetin I go save. I dey tell you wetin I go save if something dey happen. Eh? Why you dey look camera? So among the three things, I no dey inside wey you go save. Make fire burn me. I have to save important things first. Oh, I no dey important. I say important things. That's I no dey important now. Why you dey always miss? I no dey important. You dey always misunderstand. Make fire catch me, abi? Hi. Make fire burn me. Wait, wait, wait. Don't get this thing twisted, please. I don't wan quarrel. Una be the same. You, all of una wey be male, all of una wey be male, una be the same. How we be the same? I say wait now. I say I go. You say first things wey I go save. You no say first human being wey I go save. You say what are the first things wey I go save? I said my phone, very important, and I want to reiterate it. Don't play with my phone. I'll save my phone. I'll save my documents. I'll look for cash in the house. Those things that doesn't have leg, I have to move them out. You will not get leg. Okay, make I escape myself. No, so make I escape myself. Even when the fire don already, no means of survival, no means of running. Who go rescue me? You wey dey go rescue phone, kwan. That's why you should know that as I'm rescuing phone, you should leave everything, look for way. I'm disappointed. Guys, I'm disappointed. Guys, na she carry camera come. I dey on my own. I'm disappointed. So na phone, document and money. Na you leave me wey dey provide all those things. You leave me wey with me you have all those things. So I'm not enough for you. Na according to I'm not enough for you. Wait, na according to your question, you said if there is fire, which things I go fit save? You no be thing. You be human being. Human being is not a thing. Oga. I go first of all save my phone, which is a thing. It has no leg. I go save my document. It has no leg. Then I go save all my cash. Oga, I say Very, very important. Me and those things, all of us dey inside this house. You come for rescue. I no blame you. How I go save human being? Human being wey be adult, wey get leg. Na wetin you go talk, ba, no wahala. Baby, come now. Ah ah, why you dey take this thing personal? Leave me alone, abeg, leave me. Leave me. Baby, wait, wait now. So you go save things. Na just na wetin one man answer na im make I dey follow. I don watch that kind thing before. Na lie. The person say na wetin person answer. You just tell me your mind. Na lie. Na your mind you tell me. How I go tell my mind? Baby, come now. Person no fit beg you go understand. You, as you know me reach, wetin I go fit say? No be Na that phone. I go just hold you, carry you, save you. Leave me, joor. Na that phone wey you talk, na you go save. Me, haba. Because you dey addicted to phone too much. You go tell me who dey chat you there very soon. Na you dey chat me. I know any person. Baby, come camera for my front, because make I rest. So na me, I don hold am for you. See, guys, I don hold am for am. Na she I go first save o, but she no be thing. Na she ask me say the three things wey I go save if house dey burn. Don't worry, I quick forget. Guys, una don see una man. I dey do well, abi I no dey do well? Una don see una man, how we dey do una reach. I dey try o. Don't worry. I dey try o.